Nungadile hoko tua sirokat niton diki naboi mga juro haki tung sorang ngau hasia molo sai rapau do hoto mau lihat tema itu salileng ningoluki au do hoto marjadiang dingoluki dukola kau do cintaki nang nalau mau sebe itu para nang tapuduni Pos marohau hasi aku di holong dahulehoni sia tulus di rohaki di ramot Tuhan mah holong tai Aulia tema Tuhan nungadile hoko tuan sirokat niton diki naboi mga juro haki tung sonang ngau hasia molo sai rapau do hoto mau lihat tema itu salileng ningoluki au do hoto marjadiang dingoluki dukola kau do cintaki dan nalau mau sebe itu para naung tapuduri pos maroham hasiaku di holong nahulehoni sia tulus di rohaki di ramot Tuhan mah holong tai. tung sonang ngau hasia molo sai rapau do hoto Aulia tema itu saleleng ningoluki au do hoto Sonduk bolaki Jaloma itu daholoko sonang doa hasia di sude holongmu nasal lelengo sadari
Pinuji pinasama mahu ada di pada dagu pada marawang kayu berjam ala hati dokol doang berantong ini pada dari lagi tong kami di bagasan hari pasok inaro kami ada di batang dia ingat nanya lusa itu ngan di bagasan pertemuan nami itu ngan di bagasan ima di nama sakta anak kon nami, anak kon ini. Lah aku majalo pasu-pasu para bagasan naik baru. Mangilu kami baru kamu. Terasa diriku Hide-hide keluar di bata anak doh keluarnya anak Tuhan Yesus Kristus doh keluar ni di purbadia na mapalangi doh tanon marur-ur tu di batama satu tanon edehon hamuma liau di warna makua ma makana makabiari jahoba na lomoro ha dia kapatina Alewa sallallahu wasallam na ulinda kali asatuhani kaboli menani doa masioloan mahamusian biar ni rohamuna nida Kristus Alewa benasia dosa dari itu makanya manita pada di hata na pavokator ima di dalam di pemberian dohok ramah kiamat kajaitan di nama calo pas-pasu terbugason biar serius di mana tersurat di Galatia Olom ayat 2 Marsirupan mahamu mamursan makanan tuki ima dalam mengaraduki pakini Kristus Marsirupan mahamu mamursan makanan tuki ima dalam mengaramodi pakini
Kristus. Mas jom pulang ke Taiwan. Jangan dong. Bodoh na dua. Jangan na patong toko. Jangan na patong lima na dua. Hati. So. Iya, jadi di Hamuna Nedua, Nabarjolo, Dangadong, kehebatan nakika, Dangadong perjuangan nakika, Nabui, adong do batas ni kekuatan ni jauh. Alani ido hapela Hamuna ka damang dainang do dihita na pumu di son. Molos warong do kekuatan radikal manang hagubuon na manotong totu ikut do dihamu pangurupio. Ahama pangurupio ni nanay si jalo omuna totu meraga pangurupio nanay nilmomuna. Asaboy batukko gugodok asiro hamu. Di dia may Hamuna ka inando di Hamuna 2 tentu ditunjukkan may marite siap pengalaman, siap perbuatan asama nanay si urupan lihat na mengutupi waktu itu berdoa kalau murang berkeranya tadi dioma sian na mengutupi alani luway kamu nagkaroon dito po taong nadok-dok magdoa sa ibig ito kanina ito manang di panggabian duduk magdoa sa ibig alani kalau dulu magsiyaga tuwaka ng sinyo kira negro tentu may kepelatan di bagasan hatta kekuatan iman salah satu marsiupan di bagasan tagali modal marsiupan di bagasan tagali tentu may kumasbutuan tagali so kodala kan tagali ni berbeda apa lalu kelemahan dia bangun bola pilihan bola pilihan lo aku mau tadi bola pilihan lo atau mana mereka naik ini iya tapi mulai teman-teman umum masih saya pakai keluar masih lepas alai kiriman ada mulo tidak umi Hamuna kaina upama terbuka saya itu kiriman itu kami mulo satu kepingna kurang-kurang bisa kopi modal kepingnya untuk cinta dengan lihat kok mengenai itu kalau ada buat ada dua hati-hati wilayah kalau di mulut terkadang lo di sini mau curhat lau nama curhat naasi ujungnya terjadi mak yang tidak kalau di rumah tangga kebaikan rumah tangga harus dibangun segini mungkin alani rumah itu masih botoan kelemahan imamu siani Hamuna maju untuk menjadi penolong bagi pasangan sisering benyang sudah konon jangan edeni harap midanya ti anak mida tutahe acur di mikawa molo tu kawan na
Kalau di mana hatu? Alai mulut pinatana dot anak kona, dan mulut hatu. Mulai dokon pinatana itu mbak lawan masboras. Artene, kali lawan berdari kaya kolehana di kurik. Jadi saya bicara, apa itu? Iman itu plastik pangkat. Alam inuai dengan mengurupi doang, alai dahulukan dulu pasanganmu, anak kamu, urupi ibadah. Dia mana isulpan, makanya kalau kelebihan isi mana so nasrohana macam lebih pasti di dorong masih dan ada dorong mana so nasrohana macam lebih alai tidak semua orang macam nahai mana kelimahan itu. Abin medok pengalak mata, doma mekel do budak, ala yang budak tangis, jangan dong. Nomor dengan mekel lamu, ikut doma tangis dong. Mulu ditiki kita bahagia sendiri rumah tanoki kita. Ala teman yang abadi ketika kita menderita, kita di dalam keterpurukan yang sangat mendalam, tetap dia setia mau menolong. Hari ini Tuhan memberkatimu, mempelai mengikat janji yang teguh. Moga-moga rumah tangga bahagia, kawin di hati tentram dan sentosa. Puji
Itahiro hamudo nuain naing berbagas. Alai dang ama alak twisted berbagas sohon sibeli begi. Atau tangi hamu maduro hatan di bata taring ulu perdoman saripeo ni ala Kristen. Dung ditompa di bata dong maini. Hidup ibana ma. Dang tinggal sasada gawe ujung. Bahin madi ibana sada buru-buru pangurupi di ibana bahin akutna. Akut ni hidup Tuhan Yesus. Ganuk na paulakun na niolina ia soalan ina marmainan na palaku kosalo. Pangalaku do nang na magbuat na silangi atau na pinadung ni bata dan menjadi sirang di norma. Songonon do di do bata di bawai hamu aksa bawa hawulungi hamu ma pati utang nabi son Kristus nama kawulungi huriyai dalam mangale dirina kumakopsa munang muru hamu dopak nasida ikum maroha hamu madongan nasida sangat bahin hamu nasida somondongan panian di hanguluan nasura sudah dumi songonon bido hatani jebata tuak kabur yoloya kaparupuan mabawa nabe songon pangloi di Tuhani ay bawai do uluni pardirutana songon Kristus uluni huriyai iko botor forman mardongan halap pohon doho amena penito di parangi borbori imana arga di jolo ni jebata doho di jolo ni jorma atau semenakkan nama parangi menghata ni jebata hamu sumulukron para sinyeruhaun doho kabasaron doho haserepon ni roha hamu masih pangeunean mahamu doho masih asia-asia saluhuk riting ni roha muru limas panunggahion doho pangicahioni doho masian hamu alai di bidang ni saluhuk nai masih habolongan mahamu aido rahu-rahu ni nasundenggan Sungi dami nasihat dibata ima mangarajai di bagasan rohamuna jala saluhuk nabi nahimuna marhite-hite hata manam papahenan totong mai marhite-hite kuar ni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna doho ulaununa atong nunga dibegi hamu hata ni dibata tarimo dulu pardongan saritioni namanukun ma'ahun wain jumolo diho alipanguli sidahlan predi panggabian olodoho maka jongjok ko dijulu ni jebata nauboto salut doho dijulu ni akadongan na pumudison na dipangido rohamdo sirama tiarma pajaitan na nirimogga bidonganmu saripe olodoho maka holong ibana siyan nasaroham dohot mangulaw siyan nasa bugong duhuk maparangi na badia rak doho ibana naulo doho mga juaju doho hagalyaw na kung surah murang parangi na jala nasutupa paulahong manang tadikunom ibana paima disirang hamatian hamusugot molo ng sadaro hang manguloy salut may dogma holo naman kumaaw diho ali inang si Rama Kyarma Pajaitan niririk ni si dalang predi panggabian bahid dengan masaripe naulo doho makadong dokto di jolo ni debata na uboto saluhuk do di jolo dongan na pumudison na dipangido rohamdo si dalang predi panggabianon gabi sinodukmu odo doho makaholong ibana siyan nasaroham do marpangalahan na ture maradok pun ibana do marparangin na badia babuwa al kristeko jalan nasutubang mahilolong ho banang tadi kunong ibana paima disiram hamatian hamusugot mololong sadaro ham mangoloy sa lukuk na dogma hol atong marsilianat tangasiyang mahamu babuwa hokni badan
Na poso ni debata doa nama puan hatana tu kamu marhite-hite goar ni debata ama anak to di purbadia aku mado na pinadomu ni debata dang jadi sirangon ni jolma. Amin. Di pasi-pasi jala diramauti Tuhan debata mahamu di sodaku Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asih marokana midahamu di dopaku Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasau remadamena tu todimuna. Amin. Nang asini
Abraham. Doa persauran itu di Purbadiama. Nama masing-masing kamu seluruhnya. Amin. Dari Amang ya. Ayo. 3, 2. Oke. Muna seluruhnya Raja Ibu Daunana Kulaisan kita saat itu. Amal kerajaan yang asal daripada siapkan keluarga besar pengadilan atau kemudian budak Tuhan isiana di lehok kamu nado tikimuna nama saya arkai iman di dalam menguruhur anak dohon paromen nami di nama jalo pasu-pasu nama masarikeo nasiya siang huriai marhiti nama Tuhan. Takasuh tohami amang dutamina dan ala ni hakutur nami manam dan ala papelan nami. Kalau masih kuat tayo lipat kamu ini beda sampai di kalau kamu tahu bulan nama berani bulan dari koti orang maruhani hari 12 tahun. Amang raja berjulu pesatan hamil Tuhan atau Tuhan ala asi dokter Tuhan atau kita hebat kita berkuru di tempat juga keseluruhan di tempat di bagian lima masuk guru doh telah kami menjalo masuk para mata kau sila Tuhan kami atau sunai. Menghormati kami yang berpatida, menghormati kami mengalami dalam berhubungan tahap pemimpin sabalon. Siap kami keluarga besar dan kepentingan berdoa dari Tuhan. Binarahan yang masuk-masuk mulai telah nanti bila berjalur panaka dari seluruh sida satu harta berhenti atau alat amal kami Tuhan besar pendidikan atau kami bincang dan melihat sebuah betul namanya bisuk dogo yang bila mudah menunggu alat bukti Tuhan kucipulikan menabaksia berjauh di batau kami keluarga besar Berpengikut Tuhan amat kita berani aku bangunan dunia kami. Syarat kita untuk beribadah sini amat pun kami tanpa kalian. Imalau macam ada Tuhan pasal pun ada kita hubah Tuhan hubah.
Anak yang membuat tuan kodang mahami keluarga besar Panggabian. Hidup na tua asa adu-adu majo perjolo tuamat taribata sitopa nasanaro. Gabi. Oleh tema pada nami laos adu-adu ma tu anakna tuhat Yesus Kristus na toktong mamasu-masu hita bu hita pungu ditikyo. Gabi. tema pada nami laos adu-adu humma tu amat taraja inatta suripada nalia nalulu mau oleh tema pada nami asahubut kami tuan kodang kami hidup na tua-tua siajur mula-mula siajur mula topa padang kodang mula-mula laos padumu ma tu kodak sopa oleh tema pada nami nunga di beko kami mulai asa mangaliat kami marhite ulaun las niroha di bagasat tikyon asang giat lihat Panggabian lihat perhorasan di kami na marhuda buru di tua minuat tanuliat benat tinggal pasu nang mangaliat mahami sai Tuhan tadi pertama na masu-masu pai magodang dewi
making asagi mapanggabia perhurasan dihami namar hula buru tu pahon ya mata tu hari namang itu. Jadi ope asa borhat hita lahong mangulupi anak dohot parometa tujulo mamu turulak anak do paromai iya dohot paromai lami asang giat yakka ari namang ihut tiur akka persarian tiur akka najinalahan di anak dohot paromai nami ope amang pada nami asau pasatami lo kulit tu anak nami baik mana hupat tu sih. Kita amar donga tubuh amar gidoli ba don nai mason itu tua asa titi mana tinopa hudung les di rumah tu soni bela boy terpasatami siap kita namar donga tubuh namar maranggi saya tu hatta mana manggohi pasu-pasu dohoton ada noksipur siap kami hula-hula muna upasatai ma tu hamuna pamurun nami Tuhan mulai dia menang di dasalu na soni manang do di hamutar lumubi raja hula-hula nami raja nami mula tu sono pe haroro nami mang na perjongjong nami noy dinong masih bado-bado pa kita di buguni alamat tahun iba diulolas ni rohatta di naung majal pa masuk-masuk perdoa saripeon tungkane nami do inang bo nami mang na paramang nami di son raja nami mula tu sono pe hami kena komunai ton subigi di son tapi yang munai manggohi asa bui to karnero diulolas ni rohatta bui tu moro pami kena komuna diulota to karnero ala kira jana mi alununga do na mandoko dak sudin da puruk sakop jadi anggo jadi balia dak sudah si beno tu kahula-hula tu pesi beno ni tangan da susadia raja ni moro sodi beno na boy upasata mi sosok balum so badami terlumo bidak kabari bakku di sona pala hasutu bolon las maramun tami yang munai makatulang do dia magena tulang nami pagumos to mata di bata asang giat ulu tano nanai silon nami gabi nanula nami sinor akapina nami hor sale na komuna lani dua titin nalino bahurung lesi rumah mangosodi penot akatulang dok tama kena tulang nami nabuhu sopoh kami pasot to mama telwata digohi mapasu-pasuna digohi nami opi amang pandi nami neng rumah ay masoba tujulo ni hula-hula nami diulot diulot nasiro di basa senerion ngomalo hamang ale mulubuka itu nami ben majo alalang deri mabay.
Dihamuna selalu na raja ni buru nami. Asa jupang madihita na madhula buru songlek sido tua. Suhat sibatu hula menna tingga korgani solu. Oras mahamo pemurun nai marhula-hula. Songoni matong dihami hula-hula muna marbu. Dinaung denggak kita raja ni mang buru marsi gabi-gabian marsi sokman. Didok na tua-tua asa sahat basulu saat tilu tubutean. Nung asahat hita na marhula buru marsi ulia dot marsi maka pasato na kanadingga di masuk-masuk tuhat kami tatok saur mahita ijala gabian Madudu. jadi soni mana teh mengguru kaboy tajalo mahasatan nih Gabi itulah. amak pande nami Uli ama. di dok na tua-tua di badi ke hutama tio di parapak do panatapan baik damang masih tio-tio los padu membuat watata
lagi doa nami dus marwata sana kami. Bahasa salam dua. Okey, tafal. Dihamu dengan sepadan nami. Okey. Setabi orang majo dihamu raja nami hula-hula nami sepuluh. Tulang nami si majutak. Bona tulak si majutak, bona niari si majutak. Doho tulang narubut nami si mamora si hobi. Doho hula-hula na martino doho. Marga tapubolo. Raja nami permisi maju kami maju matokon manang pasahat perbo napir matabawa non raja nami anope pasat kami mihot hamate buat na suara ni raja boleh ati ma boleh ati di hatta boleh ati di kita saluhutna dinamar pungu hita di komuni alaman namang rapong na berjual na bersangat na berjual sigong pangisino dihamu amang baru nami marka penggabean gabe raja nami bubuak kami di shot perbuin napir alani gora honon nami maju amang baru perbuin napir na hubo kamu Gabe raja nami. perbuin napir motu baru nami baru pacaitan doho na matutu semua ina tua-tua asapir main na poki bahul-bahul ang kapas salongan pir mato timuna perbuin napir na society ay luju-luju di hamu ka pangumuan duk semua ni bayong baru nabi terbuat kami ima perbuin napir doho na nami matutu titim manatinopa golang do yang golang guna otik society ya perbuin napir na pasatan itu kamu debat aja hoba ma manggohi di hamu pasu-pasuna sonari tu pasatan ma tu hamu hula-hula nami 10